Assalamualaikum, salam sehat bro. Saya ingin coba memasang alarm 4 suara ini, sirine, ambulans, mesin gun, dan emergency. Saya juga tidak paham bedanya di mana, nanti kita coba saja. Ini saya beli 2.500, menurut saya murah sekali. Dan dayanya hanya setengah watt, jadi bila kalian ingin menggunakan daya lebih besar, kalian harus tambah amplifier dan speaker baru. Nanti saya gambar saja, kalian lihat gambarnya. Jadi di pin basis kalian masukkan ke amplifier bila ingin lebih besar suaranya. Oke, saya solder saja. Oke, hasilnya seperti ini. Ini saya menggunakan transistor 8050. Kenapa 8050? Karena ini arusnya 200 mA, jadi total sekitar 1 watt bila menggunakan tegangan 5 volt. Ini bisa kalian gunakan 2N2222 atau yang amannya kalian gunakan D882 saja. Oke, kalian perhatikan saja, nanti akan saya gambar. Jadi ini resistor antara 100 kilo sampai 300 kilo. Kemudian ini kapasitor 104 wajib. Ini harus ada nilai 104 karena ini menentukan frekuensi alat ini. Oke, nanti saya gambar saja, kita coba saja dahulu. Ini negatifnya, positif. Oke, kalian lihat tegangan 0,26. Saya akan menyalakan pada tegangan kecil saja karena berisik sekali, tapi kita coba dahulu. Kalian perhatikan tegangan dan bunyi suaranya. Agar mudahnya ini saya gambar saja. Saya buat blok diagramnya saja. Oke, seperti ini. Ini ada 6 titik. Kemudian di sini ada garis untuk pin basis. Kemudian ini pin kolektor. Kemudian ini emitter, dan ini resistor ya bro. Oke, resistor ini nilainya bisa 100 kilo sampai 300 kilo. Pemasangannya saya gambar saja. Ini kolektor, jadi transistornya di sini ada terlalu rapat. Jadi ini kolektor, kemudian ini emitter, kemudian basis. Jadi di sini ada jalur kecilnya basis. Ini saya pasang di PCB-nya, sudah ada lubangnya. Cuma jangan sampai salah kolektor basis emitternya. Oke, transistornya kalian bisa menggunakan 8050 atau 2N2222 atau D882. Ini karena pada saat ini VCC plus, VCC nya 3 sampai 5 volt, arus maksimumnya pada saat tegangan 5 volt sekitar 200 mA. Oke,
jadi membutuhkan IC transistor di atas 200 agar aman. Kemudian kapasitornya ini wajib bro, bila tidak ada ini tidak akan bunyi. Di kolektor dan ground, ini ground 104. Kemudian speakernya di VCC dan kolektor. Oke, seperti ini. Oke, terlihat. Kemudian resistor, transistor sudah. Kemudian bila kalian ingin membuat seperti ambulans beneran, jadi kalian harus menggunakan ampli. Amplinya tergantung kalian, misalkan 10 watt. Jadi kalian tambah amplifier, dan ini tidak dipakai, tapi kapasitor sepertinya wajib. Kemudian baru speaker. Paham ya bro? Bila menggunakan ampli tambahan, jadi inputnya langsung kalian ambil dari basis. Oke, saya gambar sementara saja seperti ini. Ini in. Paham ya bro? Jenis bunyinya saya tulis di sini mode saja. Kemudian di sini K1, kemudian K2. Ini IC-nya di sini. Oke, seperti ini. Benar. K1 K2, jadi K1 K2, saya tulis saja mode 1, K1 tidak kemana-mana, K2 tidak kemana-mana, mode 2 K1 ke VCC, K2 tidak kemana-mana, mode 3 K1 ground, K2 tidak kemana-mana, mode 4 K1 tidak kemana-mana, K2 VCC. Ini yang suara gun. Kemudian saya tambah, saya tadi sudah coba belum, saya buat mode 5 K1 ditambah K2. Jadi mode 5 bila K1 terhubung dengan K2 bunyinya akan lain. Jadi kita buat mode 5 saja. Paham ya bro? Oke, jadi K1 kalian tambah saklar yang bisa dihubungkan ke VCC dan ground. Kemudian K2 kalian tambah saklar yang dapat dihubungkan ke VCC. Oke, benar ini K2. Oke bro, terima kasih telah berkunjung. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.